Inget kita rusak maring dalang. Dalang hanutan wayang. Etan data sawala kidul mangga batanga lor pada jaya nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Pundi ingkang kaeka dikasa nama purwa eka sawici adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samyangga nararas boten wonten kados negara wirapa bubukaning sinarita. Menurut cerita adanya para Pandawa lima setelah menjalankan hukuman selama 13 tahun dalam pengungsian dalam kesengsaraan, adapun hukuman waktu kecerita Pandawa lima kalah dalam berjudi oleh para Kurawa sehingga dia bisa menguasai negara Amarta asalkan sanggup menjalankan penderitaan selama 12 tahun dan 1 tahun adalah dalam pengungsian. Berhasilnya para Pandawa lima mengungsi ke negara Amarta hingga para Kurawa sama sekali nggak tahu keberadaan para Pandawa lima. Menurut cerita, Batara Kresna juga mendapat kabar bahwa Sang Nalendra Praja Negara Wirata akan menjodohkan putrinya Dewi Utari dengan anak Arjuna yaitu Bambang Abimanyu. Ya, inilah para Pandawa lima Dharma Kusuma Arjuna Bratasena di hadapan Batara Kresna yang akan mencari jalan untuk memiliki kembali negara Amarta yang dikuasai para Kurawa sekaligus persiapan perkawinan Abimanyu dengan Dewi Utari. Rai adik kakang Dharma Kusuma ada diri kaulah kakang Prabu mana Arjuna Satria Penengah Pandawa. Ada diri kaulah Arjuna kakang Batara. Rai Bratasena. Anak kula Bratasena Kakang Batara. Coba kumpul dulu. Kakang teh ngerasa girang, ngerasa bahagia dan sebab para Pandawa lima teh berhasil ini menjalankan hukuman dari para Kurawa. Syukuri kalau memang Rai sehat, Rai juga kumpul. Mana yang lain bakal datang di hadapan diri kakak. Kakang Prabu hampura diri kaula Arjuna Satria Panengah Pandawa. Sama-sama raya dikakangi. Kakang Batara hampura sama-sama duduk. Sama-sama ini Kakang Batara duduk. Beragam busana aneka warna, serba kapuspitan miang pajra ing sarwa rukma. Miang pajra ya sarwa rukma, ya sarwa rukma. Dawala masih kenal diri sampean pada diri aku. Lah kagak kenal ngapa emang saya mabok. Tiba makan ceker 3 biji mabok. Ya bukan soal ke situ deh, sebab dari gaya diri sampean teh kayak udah nggak kenal, kayak udah nggak ngargai. Bisa dibilang begitu? Ya kalau memang diri sampean menghargai Arjuna, nggak mungkin diri sampean kudu ngerebut Dewi Utari dari tangan Abimanyu. Serahkan Dewi Utari pada diri aku. Segala kesalahan-kesalahan diri sampean teh bakal dimaafkan. Dari apa sebab yang namanya hidup di alam dunia, iya emang masing-masing juga kesalahan mah punya. Yang penting kesalahan kudu kita sadari, kesalahan kayak rusak mah kudu kita benerin. Iya emang. Mana Dewi Utari ada ini saya kantongin. Coba itu masa Dewi Utari dikantongin pada diri sampean, juragan kayak orang buta huruf aja. Yang namanya kekuatan ilmu menjuragan jangan lagi sifatnya tibang perempuan yang saya kantongin. Kalipun hujan saya suruh berhenti, kalau emang pakai ilmu biar segitu banyaknya datang berhenti. Nah ini lagi kita belum duduk ke panggung masih hujan kusut di rumah teman kita apa merupus apa payah mulut kita ngunyem baca doa makanin jeruk. Orang dikasih jeruk. Alhamdulillah di kampung ini ada teman SD kita ya mah. Hah? Bang Radi, Mang Muradi itu teh teman SD. Sekarang udah sukses, udah jadi bos galon. Bagaimana Dawala? Kali pada Arjuna mandiri sampean udah nggak ada rasa penghargaan, tapi kabatara kesah mah kudu ada. Sebab kita bakal dihargai sama orang lain kalau kita juga ngargain ke orang lain. Mana itu Dewi Utari? Kata ada ini saya kantongin. Ya keluarin aku. Ngeluarin bergampang. Namanya orang ngeluarin mah urusan dulu. Dami dulu. Lo jangan lagi tibang ginian. Pan ke perempuan lagi datang kita keluarin, bae kaget ya. Apaan lah kagak duit, misalnya duitnya ada perempuan datang kita keluarin aja nggak ada urusannya lah, kaget mau diambil ini. Kirain teh kali bukannya duit diri sampean ngeluarin udah jangan diterusin ini. Ayo serahkan Dewi Utari secara baik-baik daripada akhirnya diri sampean jadi celaka. Sebab apa? Sebab yang namanya sabar ada batasnya. Tentu Dawala tahu aku punya cakra wajah sana. Kalau sampai kejadian itu cakra aku keluarkan, tombol sifatnya diri sampean. Apa gunung aja kena cakra diri aku kuat maur itu cakra. Kayak nggak kenal aja udah jangan diterusin, udah pasti ujung-ujungnya nasi goreng. Ya tukang itu mapan banyolan yang lagi sore masa kudu dikeluarin. Jadi mau diserahkan pada diri sampai ada orang mual. Kalau Begitu bakal dipaksa pada diri aku, coba-coba paksa. Jangan lagi sifatnya diri saya pan sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan di semut digigit keinjak semut. Sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan digigit yang keinjak siapa? Si kurang aja. Ada juga sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan di semut dia digigit keinjak. Lah kakang juga salah tuh kakang. Sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan semut mendigigit, kakinya diinjek terus digigit. Kirain kali ngebenerin, kirain ngaco semua. Nih tapi kalau emang gak diserahkan pada diri sampean, baik kalau gitu bakal ditangkap sampean pada diri aku dah. Wadah, kawan, kurang ajar diri sampean. Hilang. Toto udah mukul lagi aja. Begitu kita mau tubruk kelicek, hilang lagi. Lah perang mah dilawan kelicek-kelicekan mau lama. Dari sewa tuh. Aduh. Nah, mudah-mudahan mah doa kita diijabah pada yang maha kuasa. Dari apa sebab yang namanya ilmu jangan lagi sifatnya dibawa benar apa dibawa jahat dia masih mau nolong, apalagi dibawa benar. Kita kudu yakin nama ilmu kita tombol sifatnya ilmu zaman sekarang, ilmu zaman dulu gapan man. Kalau emang yakin mah ada orang yang bisa jalan di atas air, ada man. Yang penting mah kita yakin ada yang ditembak nggak meledup, ada. Yang penting mah asal yakin, apalagi ilmu zaman sekarang. Jalan di atas tambang nih. Tuh, jalan di atas tambang. Tambang di ketipunan. Itu di jalan di tambang di tanah. Yang penting mah kita asal ya yakin. Boro-boro kita muja ke segara, boro-boro kita munjung ke indung. Kita sholat aja, kita sholat kalau emang yakin berdoa, doa kita bakal ijabah. Sebab apa? Sebab segala-galanya punya yang maha kuasa. Kita pengen punya mobil, banyakin sholat, benerin sholat kita, benerin ibadah kita. Mual nggak punya mobil. Sebab apa? Sebab mobil punya Allah. Bagaimana doa kita mau dijabah? Kan kadang-kadang sholat mah sholat, cuman bari sholat, baca Al-Fatihah, Al-Fatihah yang kita baca, pikiran memikirin bini orang. Ya man. Nah iya, habis baca Al-Fatihah, baca Al-Ikhlas. Kudunya mah kita ngerti apa artinya itu Al-Ikhlas yang kita baca, supaya apa? Supaya benar-benar kayak kongko mah kita kongko malam. Iya. Al-Ikhlas yang kita baca, yang kita pikirin kreditan mobil. Mobil belum kebayar, Listrik belum bayar. Listrik belum kebayar. Bagaimana doa kita diijabahnya maha kuasa ya mah. Mari sama-sama batas zaman sekarang memang banyakin ibadah sama yang maha kuasa. Mau ngapain lagi kita udah tua? Kalau kita angkat buku nggak pugu lagu juga capek-capek ibadah buat bekal kita nanti di alam akhirat. Sebab di dunia metong sifatnya ajengan tuh tadinya kita bilang, ibu sendiri juga bilang di dunia ngan saukur ngumbara moal langgeng salamina. Di dunia tibang sebentaran nggak hidup selama-lamanya, suatu saat kita bakal mati. Matinya manusia jangan disamain sama matinya binatang mah. Binatang mau mati paling juga begitu aja, tapi manusia mati bakal dihidupkan di hadapan yang maha kuasa. Kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan diri kita. Tuh mati apa enggak kudu-kudu tua, gantangan mana? Yang muda mati, panjang mati, yang nonton dalam mau mati, dalam semuanya bakal mati. Kayak kita mau jalan-jalan ke sono maman, sebelum kita nyampe ke tempat jalan-jalan kita cari dulu bekalnya. Iya, banyak. Sebab kalau orang jalan-jalan bawa bekal kira-kira berangkat apa kagak? Lah mau coba kalau jalan-jalan nggak punya bekal. Sampai aja nggak nyampe. Kalau punya temannya bener coba, kalau kagak jajan dewe kan kita tibang warah. Emang emang iya, bekal kita banyak mapan boro-boro orang lain. Ibu sinden juga ngeliat bekal kita banyak, maturin kita disebut jadi disebut. Iya. Iya. Pasangan kita jual 2,5. Deh, boro-boro sifatnya guru kita, agama kita juga ngajarin cari harta yang sebanyak-banyaknya seolah-olah kau tidak akan mati. Tapi ibadahlah sehusu-husunya seolah-olah kau akan mati besok. Berarti antara nyari dunia dengan ibadah kudu seimbang. Kalau lebih jangan ibadah wa ibadah, usaha kagak modal kita. Mobil ini juga udah mulai bener. Kalau emang kagak usaha lagi, kalau yang perempuannya galakan mah apa ada laki keleh membimbing tuh, asal giliran dibilangin udah apa. Hah? Si Acep. Oh si Acep tadi ini murni orang Pekayon. Sekarang tinggal di Bojong Menteng. Yang di Pekayon udah bures, ngikutin bininya lah, orang takut atuh. Tadi mau balik kemana? Ayo. Makanya jangan lagu ibadah. Emang lagunya kebanyakan Pak Haji Misin. Emang makanya bininya dulu gregetan benar punya laki, ada yang gede itu punya laki. Katanya kata gua kali mari lagi kali banjir lelah. Bini apa coba keduain? Ya, apa iya. Sekarang kita memakai ilmu aja mah. Belinya di lapangan. Mudah-mudahan diijabah, kita ada kekuatan, kita ada kesaktian, kita melawan, kita menahan pukulan juragan. Lawan saya juragan. Serahkan, moal saya serahkan. Itu diri sampai bakal ditangkap. Coba tangkap. Serahkan Dewi Utari, diri sampean teh bakal dibunuh pada diri aku. Apaan ini? Ayo pukul. Ngapain ku capek-capek, kesian tukang trompet. Sampai monyong-monyong. Cuman kan tahan kalau gitu. Kalau yang dua, cuman nggak pernah jadi dari belakang. Iya, jangan lagi sifatnya juragan tibang make tangan kosong, kalipun juragan mau make gok. Goreng nasi lagi ya. Ya, makan dulu sih. Tibang makan dulu ini pikir bukan make goreng nasi, make golok. Goreng nasi. Nah, malu-malu ini gitu. Biar kayak gitu juga itu sinden yang berwibawa, bukan terhormat. Lain terhormat teman yang berwibawa mah. Bukan ada harga dirinya, bukan. Berwibawa itu artinya ada pisang di bawah, ada kue di bawah, apa kuat ikan ayam di bawah juga ya. Katanya di lembur teh buka entong, di lembur dan sama ikan ayam. Mata sekarang mata saya gede-gede buat. Makan. Tuh. Pajar kenapa pisang oke nih? Di tahun jangan lari juragan. Bagaimana? Jangan lagi sifatnya tenaga diri kaula, apa pengaruh diri kaula juga nggak ada kekuatan melawan si Dawala. Pantes dia berani. Di barakat dalamnya lautan memurun udah rasa dijajakin sama si Dawala. Ya bagaimana ini kakang mundur. Terpaksa kakang ngeluarin cakra kakang. Tadinya mah kakang teh kesian, sayang sama Dawala. Ya sayang apaan, dia juga udah nggak ngargain diri kita. Mundur. Rai tahu cakra kekuatan asal air jadi air, asal api jadi api, asal tanah jadi tanah. Saya percaya kakang mana mundur. Kamu tahu kemampuan si Dawala. Terpaksa ini mama, mau nggak mau daripada aku rasa mau tahan, aku punya cakra udah salah. Mungkin karena emang jalanan sempit. Takut tembok ini. Lagi banyak kontrakan kali mama. Kurang tinggi kali. Ketinggian kali mana? Baliklah. Berarti benar-benar nggak ada kemajuan. Keberatan pahala kali itu. Keberatan pahala apa, Mas? Ayam. Kalau palanya gede buat itu. Ini mah puteran, Mas, bukan pala. Wah, dah. Anak begitu memang kudu dikasih pelajaran. Yang lain menggadeng yang berani sama Betara Kresna. Betara Kresna lagi dilawan mampus si Udel, modar si Udel, kena cakra wedaksana, kira-kira itu teh Udel jadi air, jadi api, apa jadi tanah kakang, jadi kentut. Emang ada yang bangsa dari kentut si Raya meledek kakang sih. Malu dia lagi malu. Kakang dia lagi malu nih. Emang dari apa sebabnya? Cakra kakak kuat gak maju. Ampun. Bagaimana ini kakang? Panggil si Gatotkaca. Ya ngapa enggak dari tadi kakang? Tadi kakang lupa. Kakak kira kali cakra kakak udah kemajuan. Ya tenang. Baik anak paman Gatotkaca Satria, kakang mundur dulu nanti keinjek. Gatotkaca juga tuh punya mata terbalik. Ya kalau dia bisa ngerem, kalau remnya dol, si kurang aja. Gatotkaca coba datang di hadapan diri paman, paman butuh bantuan maupun tenaga Gatotkaca. Gatotkaca dipanggil pada Arjuna bisa dapat dengar, bisa dapat tahu sebab punya ajian sabda pangrungu. Sabda ucapan pangrungu pendengaran sampai Gatotkaca di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Paman, kula mohon menghadap di hadapan diri paman-paman. Segera Raden Gatotkaca. Apabila Gatotkaca ada kesalahan paman Adipati. Coba kalau kakang nggak pergi patah pinggang kakang. Sebab datangnya teh ngegejlok. Masa pimpinan omongan nggak gejlok? Apa itu nggak gejlok? Bahasa Inggrisnya menggegejlik paman. Inggris. Gatotkaca, terima kasih atas kedatangan Gatotkaca di hadapan diri paman. Sama-sama juga kebetulan ada uak Batara Kresna. Hampura diri kaula uak. Sama-sama Raden, sama-sama. Jadi makanya Gatotkaca dipanggil pada diri paman secara mendadak. Sehubungan paman punya rencana bakal menjodohkan Abimanyu dengan Dewi Utari. Tapi Dawala putra Ki Lurah Semar Badranaya menculik Dewi Utari, membawa Dewi Utari. Waduh, kurang ajar itu si Dawala. Iya itulah rasa diri paman, Rebut Dewi Utari dari tangan si Dawala. Kalau perlu bunuh keadaan si Dawala. Di mana adanya si Dawala paman? Di alun-alun ini negara Wirata anak. Kalau gitu permisi diri kaulah paman bakal menghadap di hadapan si Dawala bangsa itu anak. Ampura diri kaulah paman maupun paman. Senangnya Gatot Kaca teh semangat ya. Nggak kudu lama-lama datang ngegejeli datang ngegejeli pergi. Gesit nggak kayak si Aceh gesit mah gesit, cuman kudu gocap deh gocap. Aceh mana anak bapak saja. Oh saya tahu itu mah tadinya orang Pekayongan, sekarang udah tinggal di Bojong Menteng numpang sama bininya. Udah jangan terus ini. Kita lihat ada si Gatot Kaca, mudah-mudahan ada kemajuan mangga tuh kakak. Dawala. Saya juragan. Coba kemari dulu Del. Dulu juragan tak celana saya merosot ini juragan. Oh si gua kayo. Ditunggu pada diri aku coba kemari di hadapan diri aku doang. Aku ada di hati rasa sama sing saat ada rasa di budi Mau kenapa? Yang lebih gede dari kucing. Kenal keadaan diri sampean pada diri aku lah. Stres aku ya. Juragan Dipati Arjuna tadi katanya kenal, sekarang juragan ya bukan kenal lagi. Mana Dewi Utari tuh? Diserahkan Dewi Utari ke jadi cilaka keadaan diri sampean. Tapi nggak diserahkan Dewi Utari. Jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Juragan mentong boro sifatnya saya berantem sama juragan dipelototin nggak saya jatuh celentang. Iya. Karena apa? Karena juragan bukan orang sembarangan. Pertama, emang Tamtama Panglima Perang Negara Amarta, penjaga keamanan negara. Yang kedua, juragan di Gatot Kaca orang-orang berguru ilmu di pertapaan, berguru ilmu di pedepokan-pedepokan di alam dunia. Tapi juragan Gatot Kaca mah berguru ilmunya mah dewa langsung ke kayangan. Bajunya juga bukan baju sembarangan, bukan buatan Tanah Abang, tapi baju dongdot Antakusuma. Dongdot goblok aja. Kalau baju dongdot sudah lama banget. Dulu mah di sini gak ada loh. Emang ada Delta. Giliran nyebut gituan menegesin. Urat kawat tulang besi, Kita lanjut. Kulit tembaga, mata kaca negara. Barang ngepur. Man, Barang ngebor mah sakit amat mah. Saya salah deh. Sekarang juragan bilang, saya menjadi pengacau, saya menjadi pengganggu pernikahan antara Dewi Utari dengan Dewi adanya juragan Abimanyu. Emang udah benar-benar nikah. Dan bakal paribasa sebelum janur kuning melengkung masih ada harapan. Kalau belum melengkung, ayo aja kita akalin. Si Udel. Sekarang saya suka sama juragan Dewi Utari. Dasaran saya lengoh. Dewi Utari juga masih lengoh, belum resmi jadi istrinya juragan Abimanyu. Tapi udah tinggal menunggu hari pernikahan Abimanyu dengan Dewi Utari. Ya harinya kan belum. Dan juragan ngerasain, juragan yang namanya suka, yang namanya cinta. Kalau kita nggak terlaksana sama kesuka kita, nggak terlaksana sama kecinta kita, bakal paribasa putus udah harapan kita semuanya. Dunia rasa hampa, hidup rasa melayang-layang. Si kurang aja. Sekarang jangan lagi sifatnya diri saya penjuragan Gatot Kaca aja nyunggaga ongko anak raja, ongko calon raja di negara Pringgadani. Begitu perkawinan juragan dibatalin sama Dewi Pergiwa, bakal paribasa nyawa juragan juga lebah itu mau juragan habisin. Juragan mau bunuh diri, apalagi saya. Juragan lelaki, saya lelaki nurun perasaan sama. Ada judul lagu dia lagi, aku lagi, dia punya cinta, aku pun sama. Si Pulung mah didangdutin, dangdut mah besok kok. Besok topeng kenjor kalau nggak salah. Topeng limin. Topeng limin dengan bintang tamu Majak sama Limin Guntung emang. Mudah-mudahan besok cerah man. Cuaca juga terang, tetamu yang diundang, yang nggak diundang pada datang, yang punya beras bawa beras, yang punya duit bawa duit, yang punya emas bawa emas, tapi yang tiba memakan doang mau jangan. Ada yang datang ke tempat kreatif mengendon memakan terus balik, bantuin kagak. Cuman bukan orang sini, orang mana-mana. Makanya gue menyariinnya gue tau-tau gue kebobolan apa kayu. Iya, kita ingat yang ngebel Bapak Haji Misin katanya dari Kampung Asem. Kata Belung, tolong ke Kampung Asem sono lu. Nanti dia serius apa kagak datang dia mah ke Kampung Asem bebelan. Yang kriaan orang Kampung Asem pekayon lah urung nggak ketemu. Dari Babakan ke Itu pelajaran lu. Orangnya aja kalau disuruh minta panjer semangat banget, nggak nanya-nanya dulu. Urusan apa ini dia? Urusan panjer juragan. Kurang aja. Ini teh urusan penting ulang. Lah minta panjer ya penting. Ya udah. Kalau umpama Dewi Utari nggak diserahkan pada diri sampean, keluarkan seluruh Guru ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampai ngadepi Gatot Kaca Satria Pringgandani. Ya juragan mah jangan lagi saya lawan nggak pakai ilmu, saya lawan pakai ilmu ilmu menang. Lah ilmu apa? Cuma pen belajar ngaji ya tiba alif ba, alif lempeng ba beko, ya tumpeng buat besok. Si goblok sih. Sama doa itu saya yang hafal banget mah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Makan dah. Si model. Jadi mau diserahkan pada diri sampai juragan mau ngajakin berantem sama saya. Kira-kira juragan saya mau tanya malu apa enggak? Apa diri sampai nanya seperti itu dawala? Sekarang juragan lawan saya, jangan lagi sifatnya juragan keleh, kalipun juragan menang juga malu atuh. Lo Gatot Kaca urat kawat tulang besi kulit tembaga tibang si Udel diladenin. Ayo dah. Apalagi juragan kalah sama saya umpama itu. Saya nonton wayang malam ngantuk banget. Ngeliat si Udel berantem sama Gatot Kaca, busut Gatot Kaca keleh sama si Udel. Nah, malu ke juragan? Lah bukan malu lah. Yang kedua, juragan lawan sama saya, tiba gara-gara persoalan perempuan, bini juragan bukan. Itu teh perempuan masih lengok. Kecuali perempuan ada lakinya kali. Secara agama saya salah, secara negara saya salah. Sebab apa? Sebab bini orang saya kali. Tapi Dewi Utari teh bakal jadi pada Abimanyu. Apa bakal? Belum jadi. Juragan tahu jodoh, umur, milik, rezeki, aturan yang maha kuasa. Biar udah ngantuk ya, seger itu ya. Harus pada seger. Yang paling pinggir yang gede tadi ini si Dedamin. Culik. Lengoh itu. Janda. Cuman ada kali 32 kali jadi janda. Yang 7 lakinya mati semua, bener itu. Belum 50 belum. Oh, belum 50. Masih ada harapan. Apa, Mak? Cuman olok beras, mah. Yang begitu mah gak berhenti-berhenti makan. Macem-macem sih dia. Juragan saya urusin sama ini mah maaf bukan ngebangkit. Juragan saya urusin bukannya tibang baru sekarang aja, dari zaman juragan baru lahir saya udah nungguin juragan, udah nemenin juragan, udah ngurusin juragan. Tuh orang-orang mah nggak ada yang baru beranak tali pusernya sampai 40 hari nggak kena dipotong. Juragan mah 40 hari itu tali pusar nggak kena dipotong. Mana nangis mulu ya sakit pun. Tuh orang tua juragan, juragan Bratasena apa nungguin anaknya? Lelaki apa memang semuanya kalau ngeliat bini beranak tinggal resep, kalau ngebahanin resep. Tuh, udah 40 hari baru dah dia resep, jarang betah di rumah, tiba ngopi ke sanggar samit. Siapa coba yang nemenin juragan di negara Pringgadani ini yang potongan begini? Saking apa saya? Biar nggak dibayar, saya sayang sama juragan. Itu terasa pengabdian saya sama Pandawa Lima, sebab juragan teh keturunan Pandawa Lima, turunan juragan Bratasena. Apa saya di negara Pringgadani dibeliin rokok? Apa saya digaji? Lapar saya tahan, ngantuk saya tahan, saking saya sayang sama juragan. Pan di negara Pringgandani melain nama di kita. Maaf ini mah negara Pringgandani mah negara buta denawa. Yang matanya gede-gede, yang calinya gede-gede. Takut mah takut. Saking apa? Saya sama juragan, saya temenin terus. Makanan apa beda buta denawa? Buta denawa mah ada tikus, tikus kalau lagi lewat dicaplok. Itu tikus. Geli mah geli. Saking apa? Sayang sama juragan. Sekarang juragan udah gede mau ngajakin berantem, mau ngelawan sama saya. Hebat ya. Ayo. Sekalian hitung-hitung pengen tahu pengaruh juragan. Di lebah ini juragan mau pakai jurus apa? Ayo. Itu jurusnya kelihatan. Cikalong belum saya keluarin. Malu ngurung. Ini mah kalau kita lawan pakai tenaga asal mau asal mau. Capek melawannya. Juragan, ya bagusnya mau udah biarin. Jadi sama Dewi pergi, adanya Dewi Utari. Ngelawan kakang terus ya kabur nggak berbilang lagi yang kita harapin si Gatot Kaca. Mana kakak kemarin? Ada kakang masih di negara Wirata dah. Rasa diri kakang, kakang Semar mesti bertanggung jawab di lebah ini. Sebab ini perbuatan anaknya. Pada ada istilah anak caraka dakta sawala, anak yang cilaka bapak teh kudu ke bawah-bawah. Emang atuh kakang, kita kasih tahu Ki Lurah Semar Badranaya kurang ajar, dia punya anak berani ngeganggu calon istri anak diri kalau Gatot Kaca mundur bukan rasa takut pada si Dawalan. Tapi karena rasa ingat pernah dirawat, pernah disayang pada si Dawalan. Mundur Gatot Kaca menuju ke negara Pringgandani. Maksudnya mau ngasih tahu pada dia punya orang tua, sebab Dawala yang ada seperti bukan si Dawala dari tingkah maupun kemampuan kesaktian. Tenden dihandeleng rasa alau. Tunda keadaan Gatot Kaca kita ceritakan Ki Lurah Semar Badranaya yang merasa perlu mempersiapkan pernikahan antara Abimanyu dengan Dewi Utari. Mangga ya ayeuna Ki Lurah Semar Badranaya. Semar Semar ya Winangu, Semar Kuncung dan Nanu. Ya, mana anakku Aceh? Repot dawala nalagareng jang. Kabarnya jadi ini teh pernikahan antara Juragan Abimanyu dengan Juragan Utari jang. Kang Udel, ada apa rek? Dipanggil sama bapak. Pot dipanggil sama bapak pot. Ayo naon kitu dawala. Ada apa Jimmy Sandang? Ampura bapak bade hiburan sakedap mangga jang mangga. Jangan ke belakang atuh ting cengkak. Ampura bapak. Putra Semar Bro, how are you bro? Coba ke orang tua manira bro. Gaul coy. Ini saya orang tua kodok. Duduk. Ah, dasar orang tua kolot. Bro, mana turun bro? Wah. Udah make peci lu. Tahun depan mah gua mau berangkat. Tahu bini mau dinyuruh berangkat. Hah? Ah, pakaian gua dibuntelin. Kata suruh berangkat. Pak, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Bapak. Waalaikumsalam. Duduk ya. Billahi taufik wal hidayah. Waalaikumsalam. Nining ada Nining. Bye. Hyang Agung Miraga Sukma. Ya, Miraga Sukma. Ya, anak bapak Cepot Nalagareng Dawala terus terang dikumpulin sama bapak, sebab bapak dapat kabar ini teh pernikahan Juragan Abimanyu dengan Dewi Utari teh udah ninggal dikit lagi, tinggal menunggu waktu. Cuman yang namanya orang mau hiburan, yang namanya orang mengadakan pernikahan, sedikit banyak juga meureun ada persiapan, sedikit banyak teh ada kerepotan. Kita nggak bisa ngebantu sampai Arjuna maupun Batara Kresna. Kakang Semar, ay ay ay, Kakang Semar, saya Batara Kresna, kakak. Mangga juragan anak mundur dulu, ada juragan diri kita, kasih tempat duduk, kasih tempat duduk. Jadi juragan di Patian bapak. Juragan masuk, juragan. Ningali keadaan Arjuna juga Batara Kresna melihat Dawala yang disuruh ditangkap pada Semar, tapi ada di Tegal Karang Tumaritis. Rasa bingungnya Arjuna juga Batara Kresna di hadapan Ki Lurah Semar Badanaya. Dan gak disangka juragan teh mau datang di hadapan Kakang Semar. Ini juga sedikit lagi saya mau nemuin juragan. Baru mau nemuin juragan, mau ngajak anak-anak mau ngebantu persiapan juragan. Mangga Kakang Semar, juragan Dipati Arjuna biar katanya hidup sengsara 12 tahun masih ganteng aja mah. Sekarang mah kulitnya juga putih, cakep juragan teh. Ini batu merah blau safir juragan, bukan blau safir, merah memerah delima. Yang sebelah kiri itu kinyang garam ya juragan. Apaan kata bapak, katanya kalau kita sebelah kiri make kinyang garam, sebelah kanannya kudu make kinyang perak. Maksudnya kalau udah kenyang merem, ntar kesonoinya kinyang perak. Si Udel duduk dulu Del, duduk. Kinyang perak apa kinyang batok? Punya rokok juragan? Ya pan tadi udah dong. Iya. Baru nanti pada nutup. Anak memang malu-maluin bener orang tua. Jadi sebenarnya begini Kakang Semar, sampainya saya di hadapan Kakang Semar, sehubungan di Wirata ada Dawala, malah bukan tibang ada Dawala, dia menculik Dewi Utari calon mantu diri saya. Kata siapa juragan? Apa juragan melihat dengan mata kepala sendiri? Bukannya timbang lihat lagi malah maribut, malah masih berusaha tangkep, tapi nggak ada kekuatan. Kakang Semar sotok wapirlo yang benar atau kalau nyebut mah sagapirlo. Udah jangan nyebut atuh. Beneran juragan ada saya di Wirata? Iya itulah. Tapi begitu nyampe di hadapan Kakang Semar, kenapa di sini juga ada Dawala? Apa yang di Wirata model palsu atau yang di sini yang model palsu? Saya asli bener juragan. Orang masih udah bener betul, saya udah pakai peci itu. Saya dikasih peci putih sama Bapak Saiful Hajat sama Bapak Haji Misin. Supaya apa katanya? Supaya juga saya juga bisa berangkat menunaikan segalanya haji ke umroh. Ya syukurlah atau Dawala. Cuman begini Kakang Semar, bagaimana ini teh persoalan? Ya kalau memang di negara Wirata bukan model yang asli. Tapi saya minta Kakang Semar ngasih tahu Dawala yang palsu supaya menyerahkan Dewi Utari calon mantu saya. Kakang Semar lagi ini demi nama baik Kakang Semar. Yang lain mah gak bakal ngeliat asli atau palsu, tapi kenyataannya udah aja yang nyulik Dewi Utari. Karena mah kita datang aja ke Wirata, Bapak. Kita buktiin ini teh omongan juragan. Kalau Bapak emang gak berani, mah biarin saya yang nakuk lehernya, biarin saya yang nangkep. Jangan sombong. Baik juragan, kalau gitu sekarang juga Kakang Semar bersama anak-anak kakak bakal datang ke Wirata. Terima kasih Kakang, sekali lagi saya minta bantuan, saya minta pertolongan. Siap juragan, ayo anak kita temuin si bangsa kurang aja jahat penjahat, tapi jangan ngejelekin keluarga Tegal Karang Tumaritis. Ya Pak, baik kita tangkap itu si bangsa ngejelek-jelekin nama gua, mangga itu doang. Siapa gua udel mah gua tolong. Jahat lu gak dilarang, tapi jangan ngejelekin nama gua tuh goblok. Sialan bener. Lu serahin Dewi Pergiwa gak jadi modal lu. Tapi lu gak serahin di lebah ini juga lu bakal gua tangan dulu. Coba. Gua pengen tahu. Ntar dulu atuh, ntar dulu. Saya udah pengen banget berantem Pak, sebab nasi goreng udah ada baunya. Sih, bukan apa. Banget dan yang lain pada makan nasi goreng, kita lagi ngeco masih di atas. Ya udah, lagi ditinggalin atuh. Nah, saya mau khawatir Pak, salah lah. Si Udel. Siapa ya? Saya Udel, Bapak. Udel mana? Hah? Serain Dewi Pertiwa nggak jadi cilaka diri sampean. Tapi nggak diserahin Dewi Pertiwa, jangan salahin Semar kalau akhirnya berbuat kasar. Ya terus terang aja biarin saya ngomong. Mau tahu kan? Saya pengen tahu. Lah, nggak dipegangin Pak. Pengen tahu ya. Nggak jadi depan. Nggak jadi. Kalau apa-apa lagi seragam. Moal bakal saya serahin Bapak. Sebab Dewi Utari teh calon mantu Bapak. Bapak mana? Bapak mana masih bapak yang di Jonggol? Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu kajian ludah pamilan. Langsung kadang dawala palsu ditimpa pakai ajian ludah perwilat Ki Lurah Semar Badranaya. Hopa malih warna dawala palsu. Nawa udah. Terus Dewi Utari di bawah. Wah panjang ini ada urusan. Ya benar kata si Pulung, wayang ini mau berhenti jam 2. Ini karena kita kejar ke negara nih, kita rebut Dewi Utari masih lama lagi, mual berhenti jam 5 ini. Ya usaha mau jam 2, mau jam 5. Zaman dulu mau jam 5 wayang baru berhenti. Jadi kita kudu nyampe jam 5 ini Pak. Nyampe, yang penting masih 1,5 juta lagi. Si Bapak. Ayo, anak kita kejar kurang aja. Mangga Bapak keluar. Ajak juragan Gatot Kaca. Bisa cilaka diri sampai kalau ke bareng-bareng sama juragan Gatot. Ternyata bukan dawala, tapi buta denawa kakak yang cilakanya Dewi Utari dibawa itu sama buta denawa. Tentu kakang tahu kemana dibawanya itu Dewi Utari atau kemana larinya ke negara mana. Dan sebab kakang mempunyai gambar organ lopian. Nggak disangka itu teh utusan dari negara Gilingwesi. Jadi kita mesti kejar ke Gilingwesi. Mangga tuh, jangan sampai kejadian nanti hilang Dewi Sari. Mangga tuh kakak. Sampai nyepatih Lodra Sakti di hadapan Prabu Lodra Murka. Kanjeng Gusti, bagaimana Patih? Ke bawah ini Dewi Utari Kanjeng Gusti. Syukur aku syukur. Nyai Dewi Utari calon suami adanya calon permaisuri. Asalkan diri sampean mau pada diri aku mas inten jumanten apa jadi kepengen bakal dilaksanakan. Tinggalin Abimanyu, aku yang bakal jadi calon laki sampean manis. Dewi Utari, coba lihat aku dulu sebentar, boro-boro megang lihat juga udah seger. Ya, si montok calon istri kakang, calon permaisuri di kerajaan negara Gilingwesi. Nyai ya tentu Kanjeng Gusti tahu saya teh calon istri Abimanyu, timbang baru calon mah tuh kali Dewi Utari bener-bener istri aku, calon istri aku. Ya saya nggak mau, saya sukanya pada Abimanyu bukan pada Kanjeng Gusti. Laki-laki menakan yang gede, yang kecil mah enggak kerasa. Miss lagi. Membahagiakan diri sampean, yang penting diri sampean ngedadak gugup di depan wadon, di depan pacarnya cuman begini Kanjeng Gusti. Saya teh ada yang ngejar. Siapa yang ngejar diri sampean? Ya tentu aja utusan dari negara Amarta. Adepin aku, biarin ngebawa ini Dewi Utari ke dalam biar mau dititip-titip-titip. Apaan Gusti? Mau dititip-titip-tidurin. Kali nanti dia capek, bukan cecuruk goblok. Sikulu. Ya baik Kanjeng Gusti, istirahat aja dulu, nanti saya ngadepin ini para pembela dari mangga aku segera. Ayo ya. Tadinya mau dipunyain itu Dewi Utari, genengan banyaknya ngebelain. Mana Dewi Utari bangsat, ada tamu. Masuk, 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 masuk. Siapa aja yang coba-coba ngerebut Dewi Utari, dihilangin nyawanya pada diri aku, sama aja ini termasuk ke kandang macan diri sampai. Mana Dewi Utari duduk duk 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 duk. Apa titik tulis Jadi silakan jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Coba-coba, nggak coba kenapa? Juragan biarin saya yang lawan juragan. Juragan tenang aja, bukan apa-apa. Juragan istirahat aja dulu. Takut nanti kehabisan nasi goreng. Si biarin saya yang lawan. Jangan deh. Takut nanti diri sampean jadi cilaka. Jadi juragan nggak mau ini. Mau tinggalin dulu. Juragan juga mau. Coba-coba nggak coba kenapa? Nggak bisa. Hajar aja juragan, kurang ajar. Mati aku. Orang mati lagi mau kondangan. Iya, bakal dirampas di badannya, ditarik pada dirinya. Lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Gimana kalau aku maju terus bakal hilangin nyawa diri sampean pada diri. Ayo, Del, urusin ini Del, aku bakal tarik diri tarik. Iya bagaimana ini Kakang Semar bagaimana? Emang tujuan kita nikahin Juragan Abimanyu udah kebetulan udah ketemu. Ya mah semuanya berkah, semuanya selamat sesuai harapan kita ya man. Man, dan mudah-mudahan bukan cuma para Pandawa lima, tapi keluarga besar Bapak Haji Misin yang sedang mengadakan hajatan, yang sedang lagi ngurusin cucunya, biar sehat terus. Cucu yang lagi sakit biar dikasih kesembuhan ya man. Istrinya juga yang lagi sakit biar dikasih kesembuhan. Dan kalau emang sembuh katanya tahun depan mau nanggap wayang lagi, mau nanggap yang lain. Tuh, yang penting mah sembuh ya. Yang penting mah sehat semuanya. Tahun depan memual kebebelan pulung teh minta panjer. Udah tahu karang. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang, asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang lor. Kebang penitik sinebaran sari-sari nilai topik wal hidayah tutup lawang sigotakan. Beda, kalau malah beda itu lah.